Mwaiona list ya nifi yatuluka ije, nifi yopereka ngongole ija ya boma. Mwaiona list yatuluka ija, mwawaona mayina amene ali pamene paje. Inu ndine mayina anthu ali pamene paje timawatama, ndipo ena timatama bempa kana pano akatayike zithuzi apa bigi. Inu ndiye olimbikira inu, tithandizeni tipange bwanji. Nde amabwera iwowo ndi yawo ija, work hard. Kumayang'ana kumwamba. Wachinyamata thamanga osabwerera mambuyo. Work hard ndithu. Osachita fake life. Kaya bwa kutilangiza pamene paja iwowo mbali inayi atapakula 500 million. Kumagula zimagali moto zopuma ife kumadabo kuti inu zikukhala bwanji. Kama kuuza ni kunena kuti anthu amene ali ndi ndalama ambiri, they will not tell you how they made their money. They will not tell you. Muli basi tu ulimi wa chinangwa chake chiti chokagula Land Cruiser. Chinangwa chake chiti chonena kuti munthu akukwera ndege. Kuma kupita ku John, koma ayi kupita ku Dubai, ayi koma kupita ku Zanzibar, ayi koma ngolimbikira. Ayi lero tikuwaona trip ya ku China apitanso. Mwaiona list ija. Nde ino ndine kumazimenya nthawi zonse sitikulimbikira akuluakulu, tikulimbikira size yathu. Kupanga ndalama muchoona dede si zinthu zophweka. Ichi muchiziwe. Making money legally ndizotopesa. Ndipo achinyamata nzanga musazimangirire. Mwaona pa list paja maminista ndi maminista, anthu muzikhala nchisoni. Moti ma privilege ose aja muli nawo ndikale kumakatapa kosonderawo. Yeti munthu wakumudzi wina wake amakanika kupita ndithu kuti akatenge ngongole ya nifi alime foja 1 million, koma kuti ayi chikole mulibe, ayi musaine apa mutani, koma ino kumatenga ndithu kumene kuja 200 million. Tikamakufusani inuyo bigi zanu kuti zifike apa ndi bwanji, basi tikuyikapo mtima. Achinyamata masiku ano ndino aulesi. Akulu. Ine nde I don't let them pressurize me. Ndipo ena ndimaona even ma status yawo, olo akamenya ma post yawo pena timangodusapo. We will not work under pressure. Ndipo pamene zafika apa ndakuuza nikali kupanga zinthu zaligo mbuya thandizeni. Koma zikafika za iligo ino ndipange nimvo imene to ine za iligo zo ngati zilipo, ngati sinkatera kundende ino ndipange nimvo. Kumeneko kunali kulankhula kwa amayi wena amene akupereka malangizo kwa anthu makamaka achinyamata kunena kuti mukangomuona munthu ali ndi ndalama wagula ndi VX, Range Rover, akukhala nyumba yabwino, akumavala ma designer, musathamangire munthu kumangompembedza, mudziyamba mwafufuza kaya kuti kodi anthuwa chuma chawo adachipeza bwanji. Iweyo ngati ukulimbikira ka business kako kachilungamo, limbikira kamene uli nakoko kakhutitsidwa nazo, chifukwa kuti dziko lapansi kuti munthu ulemere mwachilungamo sichimakhala chinthu chophweka. Timaona ndithu akulindo na zaboma kumatidutsa kuwalala mumbendera petu kumatigawira ma 1000 ma 2000, koma chonsechotu akumakatapa ngongole kunifi. Kumazika kuti mabadi mtown mu madolo kumayenda mabenzi, kumakwera ma Range Rover, kumavala masneaker, ife kumati koma anzathu ndezi kuyendera nonse zoti anthuwa akumakatenga ngongole. Ndende nenetse manona kuti kutenga ngongole si chinthu choyipa. Nkhala china Elon Musk amakatenga ngongole, boma limatenga ngongole, makampani akulu ndithu amakatenga ngongole kuti apange invest
moyo wa munthu usinthe. Koma ukatenga ngongole umayenera kuti ngongole ija ukabweze. Ndi apato ndi zinthu zochititsa manyazi list yatuluka kunena kuti anthu ena ake amene amatiwalira m'makwalala kuti wapalimbikira ntchito akupezeka kuti ali pa list yokatenga ngongole. Tsoka ilo list yonse tikuti iwowo sanabwezeko ngongole imene anakatenga. Ndi utenga umenewo mutuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.